Nyoe ngon meukat aneuk, jadi adoe, saban kita meukat nyoe, na tawar-menawar di dalam hal nyoe, peue jeuet. Na timbangan, na kalkulator, mandum na. Maka jih dalam hal nyoe, peue jeuet keunan persiapan. Ujong jih trok nyang lagèe nyan, apabila deadlock, ibarat bahasa jih, dalam tajak nyoe nyan pilihan terakhir dalam memang harus tacok tindakan nyan. Ya. Guyak teutap peureulèe. Meunyoe hana guyak, hana teupeu pungkot inan. Betul, betul. Tapi dalam hal nyan, butuh that geutanyoe kesabaran dalam tindakan, belajar dengan pengalaman-pengalaman yang kali. Kilau neupeugah, Syeki peugah, nyan singoh yue meugerak. Macam harôh meunan neupeugah merdeka. Bèk preh lusa, singoh. Nyoe ka 18 thon nyan hana, tapi ureueng mantong peugah deka-deka. Tapi beuneuteupeu uroe nyoe, nyan peukara nyang lagèe droeneuh inginkan, peukara lagèe ureueng laén inginkan, na that nyan, bahkan meupeubuet. Cuma hana seukompak lagèe jameun. Tapi hata nyan na, insya Allah. Nyan. Hana teutupat. Na, tapi hana teutupat. Berarti gohlom na lagèe peue nyang ka lheueh geupeugöt di Wali seulama 1976 sampai 2005. Uroe nyoe na mantong, tapi hana teutupat. Lagèe na hantu. Na hantu, tapi hana leumah-leumah. Bèk peugah hana hantu, na lam gampông nyan hantu. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Arti jih. Pelatih awak nyoe. Kon saban nyoe ngon meukat aneuk, jadi adoe, saban kita meukat nyoe, na tawar-menawar di dalam hal nyoe, peue jeuet. Na timbangan, na kalkulator, mandum na. Maka jih dalam hal nyoe, peue jeuet keunan persiapan. Ujong jih trok nyang lagèe nyan, apabila deadlock, ibarat bahasa jih, dalam tajak nyoe nyan pilihan terakhir dalam memang harus tacok tindakan nyan. Ya. Guyak teutap peureulèe. Meunyoe hana guyak, hana teupeu pungkot inan. Betul, betul. Tapi dalam hal nyan, butuh that geutanyoe kesabaran dalam tindakan, belajar dengan pengalaman-pengalaman nyang ka lheueh. Enggak. Ka lheueh tagerak teungoh jalan ka putih. Meunyoe Bang Dewa, minimal hai, beutadeu'oh pasoe-pasoe aneuk mantong ilèe ka meunan. Nyoe, meuaneuk kalau datang pasoe nyoe hai ka. Hana, meunyoe ekonomi Aceh, ilôn meuaneuk hana pasoe lôn. Kon, nyoe meunyoe na, nyan meunoe cara jih, neujak bak lapangan tembak, jak bak lapangan tembak, bayeue jih, daftar jih keu anggota, hinan mantong meurunoe. Nyang keu sidroe deuh, ilôn peugah bunoe aneuk bansa. Nyang ubena awak nyoe nyang brat-brat, nyang tapeugah aju lagèe lôn meusu. Kadang ka lôn mantong nyang ramé, peugah aju kadang trok 2000 droe meusu. Tadidik awak nyoe keuban jarak. Beuteu'oh mat budé, nyang ban, beuteu'oh plueng nyang meunan kan, beuteu'oh su silop tai plueng nyang meunan maksud lôn. Nyan ka kapasitas lôn jaweueb, sabab ilôn mantong hana kutu'oh mat. Tapi logika, Bang Siwah. Bang Siwah. Tapi logika Bang Siwah. Karena geupeugah kan. Bacut mengenai saudara geutanyoe M Yani. Nyan na di Aceh, cuman hana peureulèe tapeugah bak media. Ya, ya. Na di Aceh, ya. Ah, meunyoe na, nyan ilôn dukung. Nyan ilôn dah ada ilôn dukung, amal buah aju. Ah, na, tanyan na. Ah, cuma meunoe, tanyoe lagèe, na geupeugah lé Abu Dikila kan. Tapi awak meunoe teumembak ngon budak angén, kan budak jih geuhom situ. Hana peureulèe. Tanyoe butuh kesabaran. Nyoe, budak angén, budak geusé 5 senti, budak jih geusé 10, ha, meunan. Cit kan neumat mantong kan, mantong droe almarhum Ustaz Daud, lé geupeugah. Nyoe ayah tu tanyoe pembalap, tanyoe tetap pembalap. Nyoe ureueng chik tanyoe perjuangan, tanyoe tetap perjuangan. Ya, ya, ya. Makajih Bang, ilôn berjuang, Bang. Lôn tambah bacut teuk, lôn tambah bacut teuk, lôn pendapat Syeki sangat setuju. Cuman, dalam geutanyoe nyoe ka trok nyang lôn pai baru, dalam gaya dan cara geupeugah gobnyan, penyampaian gobnyan, sehingga aneuk-aneuk muda nyoe terbawa emosi, seolah-olah seumeungoh ju tagerak budi. Meunyoe cara-cara Syeki, mungkin untuk Abi, penyampaian Abi bèk sempat terbawa emosi aneuk muda. Jadi, jika terbawa emosi aneuk muda, nyoe sangat berbahaya. Hana soe tanggong jaweueb untuk maté nyan. Mungkin lagèe Teungku Siwah, Nyan jeuet neubi peunerangan, bék sempat geureupang-geureupong lagée geupeugah nyan kan. Dan geurakan-geurakan nyan, M Yani na, kon hana, na, na. Gampang nyan, lagée neupeugah, beudé ka ikoh. Beudé 10 miliar, péng seb mandum seuluruh Aceh. 840 bak agak ikoh, dik na keu yum beudé nyan. Mungkin meunan, Teungku Yani. Oke, Bang. Meunyoe na ka jroh that, dikarenakan pakon lôn peugah meunoe, enteuk apabila hana jalan buet lagée Bang Siwa peugah. Nyang awak nyoe ka lheueh teuleudeh keu meunan. Ilong leupah leudeh lé ka jeuet lôn. Hai tingkat ke-30 lôn keu yôn. Kiban Jal, bunoe lam peugah haba Rijal. Na, meunoe bacut sigoe teuk. Jadi, ureueng bacut sigoe teuk. Jadi, ureueng-ureueng nyang ka lheueh berkecimpung awai, ureueng-ureueng nyang ka lheueh geutem meumaté nan sehingga jih jinoe ka meulaén lagée yue tapeugah ju. Peue keuh ureueng di ateueh ataupun ureueng di miyueb. Di ureueng nyan peue ék geutem lom ataupun gobnyan han geutem lé. Meunyoe jika geutem, meunyoe jika teujadi, beureutoh lom, kadang-kadang cit geutem, kadang cit han. Cuman bagi ureueng nyan, meunyoe jika han geutem, tinggai ju lé sagoe-sagoe. Meunyoe geutem, ikot ju lagée geutanyoe. Nyan meunan. Jadi, deungon barang-barang lagée-lagée nyan, setuju bak gobnyan, talakée lom pendapat, bahkan tentang hai latihan-latihan segala macam gerak-gerik nyan ka leubeh geutanyoe gobnyan. Ya, meunan, Saudara M Yani. Ya, tanyoe taikot mantong. Nyang penting tanyoe beuna hubungan, ada jeuet beuna hubungan nyang lagée nyoe sabe ilong, kalau pernah lôn ék lagée nyoe. Jadi, deungon lôn deungoe ceurita lagée-lagée bunoe, lagée nyan bunoe, sehingga lôn teutarék, maka lôn ék dan hantom. Ya, maka jih lôn tes, neuuji coba lah. Ya, meunan rakan. Bang Rocky, ka geutreun Bang Rocky. Bang Rocky nyan Bang Rocky Aceh Timur? Kon, Bang, kon, ureueng Aceh Utara. Oh. Sabab meunoe lôn simak bunoe haba Bang Rocky nyan, hai lam até gobnyan hana teudoa cit, tapi sekedar, tapahami maksud gobnyan, seakan-akan, ka hana setuju lé lah tapeugah. Ataupun seubalik jih gobnyan, kadang dalam até gobnyan, cukup memikat, teuma hana geupeutrang, kadang meunan sibagoe rahsia gobnyan na ureueng cit. Meunan. Nyoe tadi Bang Rocky bunoe nyan, lôn gadôh seumangat lôn. Hana, bèk gadôh seumangat, aneuk muda. Seumangat tetap harus. Cuma maka jih dalam hal nyan, meunyoe jeuet tameujroh-jroh ilèe, beusama kon sapat, tak meusapat, saboh pikeran, saboh pandangan, saboh até, saboh cara meulihat Aceh ukeue nyoe. Kiban cara tameujeuet-jeuet lagèe nyan. Iba Ijal bunoe mak peugah bah. Mak itu meunyoe jih ka payah lôn treun nyoe kana ka teuk malam singoh ka keureuja lom. Lôn pih lagèe nyan cit gurèe meudua. Nyang lôn pih ka, lôn treun siyoe ka jula cit. Lôn pike gurèe blah nyoe. Jadi meunyoe blah nyoe, kadang-kadang pajan deh tameurumpok sigoe-goe. Nyan meunan. Hana, lôn, kon hana teuntèe inoe, hana teuntèe, hana teuntèe dih lôn sabab jak sabe. Kadang-kadang ka i Aceh lôn, kadang-kadang. Oh. Lôn tukang jak-jak. Ya, ya, ya. Ya, ya. Jeuet lah lagèe nyan, lôn pih ka. Iban host. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Kiban gurèe, mana jak gurèe? Kami bahasan lom lé malam nyoe. Nyoe rakan-rakan laén gohlom geutanggapi. Lagèe gubernur gohlom geutanggapi, Pak Aceh Bersama Tajaga. Nyang payah silahkan ureueng nyan siat lôn ka teungoh lôn bunoe, tanya karena memang ka watèe lôn lewat ka neupék buet cit lom na, na. Oke. Bèk neutreun kan, kadang teuk geuék lom Pak Syeki, kadang teuk nyan urusan ayah juga lagèe nyan. Lôn treuk siat sabab na pih teungoh lôn peugah, apa kheun, teungoh lôn peugah pembukuan. Untuk lôn. Asai ka hék gantoe lé syekh laén. Nyoe ka syekh lôn nyoe. Ha, itu lôn tanya cit galak that deka-deka. Yang penting deka. Tapi ka peugah cara cok mereka bèk peubuet, peugah lé beuna. Jadi, kadang-kadang weueh that lôn pakon lôn tép nyan, tép lôn deungoe yuk weueh that-that lôn kalon. Ya, Syeki karena orang ka nyoe parlok ka meusatu, ka meusaboh ka, walaupun hana jih nyan kiban lôn keu. Udah peugah merdeka, parlok ka bèk na peutapa lé droeneuh. Hana jih Teungku meunoe. Nyang peureulèe lôn pitek, seumoga ureueng luwa dan dalam dan masyarakat geutanyoe mandum bansa Aceh payah tateupeue dilèe peujuangan 1976 nyan ka tamat. Hana lé. Hana lé nyang na tok meuhasilkan MoU Helsinki. Hana lé teuntra, hana lé beudé, hana lé sistem neugara nyang geupeugah kali, berarti nyan ka hana lé. Bèk peugah-peugah mantong na, hana lé. Meunyoe nyan mantong neupeugah-peugah, ka kheueh lagèe nyoe yue, untuk dawa, dawi, karu, ya kan? Jadi, meunyoe peureulèe peugah na lom, berarti peugöt keumbali lagèe ata wali peugöt. Peugöt sistem negara, peugöt wali negara, peugöt presiden negara, peugöt PM negara, peugöt panglima prang negara, beuna beudé. Nyan barô jeuet neupeugah, berarti Aceh nyoe talanjutkan merdeka lom. Ha, nyoe harôh neupan, lagèe Teungku Abul di Kilau neupeugah, Syeki peugah, nyan singoh yue meugerak. Man cit harôh meunan neupeugah merdeka. Bèk preh lusa, singoh. Nyoe ka 18 thôn nyan hana, tapi ureueng mantong peugah deka-deka. Ha, jadi nyoe keuh nyang weueh that-that até. Hana ureueng nyang beuhe gantoe wali Teungku Hasan di Tiro sampai ka 18 thôn. Hana nyang beuhe gantoe panglima prang lagèe Teungku Lah sampai ka 18 thôn. Tapi mandum peugah merdeka, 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 merdeka. Sedangkan cara cok merdeka nyan beuna sistem negara. Beuna panglima prang, beuna beudé, beuna sistem negara. Sedangkan nyan hana, tapi ureueng tiep malam ingin deka-deka. Nyoe nyang lôn weueh that-that, nyang ka saboh jih hana. Kemudian, meunan cit di Aceh hana gerakan sapeue, hana rakyat beudôh tulak MoU, hana rakyat beudôh lakèe keadilan, hana sapeue. Tapi nyang na peugah deka, deka, sabe-sabe nyan sabe-sabe. Deka. Jadi watèe keuneuk peugah solusi jih kiban, hana diskusi ata nyan. Hana diskusi ata nyan. Ha, peue solusi meunurot droeneuh Teungku Syeki? Ka lheueh lôn peugah. Berarti meunyoe peugah merdeka, berarti peugöt lé sistem negara di pengasingan lagèe sot. Nyan meunyoe peugah merdeka, meunyoe ingin peugah merdeka lom. Berarti beuna prang lah. Nyan kon merdeka meunyoe hana prang. Berarti peugah-peugah ingin merdeka lom. Tapi kon untuk pike dan cok merdeka. Nyan harôh neupaham. Nyang keudua, berarti beuna lom gerakan rakyat, peue referendum, peue revolusi. Ugoe jih lawan, bèk duek, bèk dong, bèk deungoe, bèk kalon. Lawan lom jih, bèk pri-pri, lagèe Hamas lawan, lagèe Papua lawan. Nyan barô peugah merdeka. Jadi, meunyoe geutanyoe uroe nyoe gohlom na nyang beuhe cok nyan, berarti nyoe keuh lôn peugah uroe nyoe, peujuangan Aceh Merdeka 1976 berarti ka tamat. Watèe tapeugah ka beureh. Karena meunyoe hana dilakukan oleh Peuti Malik, Muzakir Manaf, nyan han jalan lé sapeue. Dan karena awaknyan hana dilakukan lé. Nyang laén pun hana lanjutkan lé. Jadi nyoe keuh sabe-sabe lôn peugah, sayang that-that bansa Aceh uroe nyoe. Posisi dan fase terburuk nyoe keuh fase nyoe. Meunyoe dipeugah-peugah lé merdeka, lé Peuti Yusra Habib, Gurèe Ramal, Musa Natiro, tiep malam lagèe nyoe, nyang beuna aksi, nyan barô ka itamong dalam peujuangan merdeka lom. Jadi, meunyoe lagèe nyang ka tok rakyat-rakyat nyang peugah deka-deka, tapi prang tan, revolusi tan, diplomat internasional pun hana meugok-gok donya. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jih meunoe Teungku Jeki ka. Jih peukara nyoe jih hana peue tapeutrang that. Ha, nyoe bagi lôn. Bagi lôn pribadi hana peue tapeutrang that. Jinoe bèk takheun peukara nyoe. Tanyoe di luwa tawoe u nanggroe teuma-teuma ka lôn peugah keu tatrôn peusawat sampai trok rumoh seutôt. Ya, jih masalah nyoe han jeuet hana pat tapeutrang jih, keu inoe tapeutrang. Ya. Ha, nyoe masalah peujuangan nyoe neupeugah droe ka tamat, bagi ureueng nyan ka tamat, bagi ureueng laén hana tamat lom. Kapan pun mantong sigohlom nanggroe kiamat, teutap. Ha, hana. Nyan lôn kong peugah ilée, hana geudeungoe, hana geusimak bahasa lôn nyan. Jadi, meunyoe peugah peujuangan Aceh Merdeka, berarti beuna wali negara, presiden negara, beuna panglima prang negara. Jadi, meunyoe nyan hana, berarti hana laju. Jadi, meunyoe tapreh watée na, watée na teuh takalon. Jadi, meunyoe han jeuet peugah-peugah, pakon watée Teungku Lah jeuet geupeugah, lam glé geumuprang laju? Pakon watée wali jeuet geupeugah? Meunyoe inoe han jeuet peugah-peugah lé. Jadi, memang nyoe hana. Kiban tapeugah ata hana. Jadi, nyoe nyang paleng lôn peugah Teungku. Jadi, lôn lakée meu'ah nyang droen peugah, silakan cara droen pikir. Cuman, lôn peukuat ilée, peue nyang teujadi di Aceh berarti ka hana lé. Karena hana lé prang, hana lé panglima, hana lé meuntroe. Sapeue tan lé? Berarti memang ka selesai. Meunyoe peureulée peugöt, peugöt nyang barô lom lagée peue nyang ka geupeugöt wali. Nyan maksud lôn. Lanjut. Masalah beda deuh hana daleh. Assalamualaikum. Assalamualaikum, syedara dum-dum. Waalaikumsalam. Tapi lôn kon cukup setuju kon lagée Cik Syeki nyang peugah awai nah. Jadi kon tameungajak-ngajak alèh, tapeupakat-pakat mandum hai tanyoe tameungajak keuranoe. Berarti tacat di likot, berarti takumpol nomor mandum kan. Tabeusatu lé trok keudeh enteuk. Memang inoe han jeuet tapeugah teubuka kan lé. Tapi meunyoe ka enteuk dalam grup geutanyoe, dalam kadang berkumpul enteuk ka jeuet tapeugah teubuka. Kan Cik Syeki kan ka peugah grup awai. Tapi watèe Cik Syeki nyang meungajak awai kan ureueng lé tolak adum. Ha, dah kiban ka Cik Syeki watèe peugah grup awai. Ha, dan angkeu jadi jinoe kan media nyoe mantong kan. Jadi memang bèk tabuka tapeugah haba masalah meunan. Ha, tapi beutatem-tem. Ha, untuk tapeusaboh droe nah. Ha, meunan mantong bagi lôn. Jadi ada aneuk muda kan mantong item sit dan pih lôn mantong jiwa muda. Ha, dan pih mantong muda that mantong. Ha, oh na mantong bagi lôn. Göt, pemuda lagak, cara droen pike. Nyang keu nyang lôn peugah, han akan beugerak ata nyoe meunyoe hana, meunyoe kheun wali manifesto. Sistem peujuangan jih na bak simbol panglima kheun, bak simbol meuntroe kheun, bak simbol presiden kheun, bak simbol wali negara. Nyan sinan peujuangan. Di sinan. Meunyoe nyan hana, berarti hana. Aci tulông tunyok bak lôn, toh kana presiden negara, toh kana wali negara, toh panglima negara. Peue nyang jeuet ibotak, oh, hana peugah-peugah. Nyan harôh tasöm. Watèe masa wali hana geusöm, nyang era hana modern. Jadi, meunyoe tajak söm dinoe, berarti hana ata nyan. Meunyoe tasöm, memang hana, kiban jeuet tapeugah hana. Jadi, geukheun di pemuda, seubeutôi jih, lôn ka lheueh lôn mulai watèe nyan peugöt keumbali geurakan. Lôn nyang jeuet lôn sampaikan kana lôn lam nanggroe, peugrak lé keukuatan rakyat, peusampoe bahwa MoU hana lagèe cita-cita, hana lagèe peujuangan. Peusampoe han item, kana pakon han item? Peue salah ureueng hana tem? Hana. Lôn hana lôn meusalah. Kana lôn jak dianggap ateueh nama pribadi. Lôn jak dianggap ateueh gob yue, lôn jak dianggap ateueh gob bayeue. Padahai lôn jak ateueh beutôi-beutôi kana lôn isi keukosongan. Ha, maka oleh sebab nyan, han akan teugerak mandum geurakan ukeue meunyoe hana teubeuntuk lagèe wali peugöt. Nyan han teugerak. Han teugerak Teungku, ureueng kasoe jih jago that peugah droe, han teugerak. Ha, maka oleh sebab nyan lôn peugah, meunyoe peugah Aceh Merdeka lom, peugöt lagèe peue nyang ka lheueh wali peugöt nyang ka ipeureuloh lam Helsinki. Helsinki ka lheueh ipeureuloh sistem negara nyang ka ipeureuloh. Lam Helsinki ka ipeureuloh teuntra, beudé nyang ka ipeureuloh. Lam Helsinki panglima ka hana lé, ka ipeureuloh mandum. Nyang na peue? Partai, KPA nyang na. Arti jih nyang lôn peugah, 1976 nyan ka hana lé, ka tamat. Kon peujuangan tamat. Ata 1976 ka tamat. Meunyoe peureulèe peugöt peujuangan, peugöt lom, baru bah hana tamat. Sambong lom, leubeh daripada wali harôh sambong. Tapi sampai ka 18 thôn, nyoe hana Teungku. Hana, nyang na ASLF lom habéh. Nyan nyang na bergerak. Nyang na meurek-rek, nyang sampai nyoe karab meurok-rok lah. Nyang na. Tapi lam peujuangan han sép lagèe nyan. Ha, nyan mat haba lôn. Beuna prang, beuna panglima, beuna presiden negara, beuna wali negara, beuna PM negara, beuna Menhan negara. Nyan kheun simbol perjuangan saboh-saboh nanggroe. Lanjut, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, seubeuna jih memang lagée droeneuh peugah nyan nyang real. Cuma uroe nyoe Syeki bék salah droeneuh kon, mandum-mandum uroe nyoe geuinginkan nyang lagée droeneuh peugah. Mandum-mandum geuinginkan lagée droeneuh peugah. Tapi hana mandum ureuëng nyang mampu jipeubuet nyang lagée tainginkan. Tapi beuneuteupeu uroe nyoe nyan peukara nyang lagée droeneuh inginkan, peukara lagée ureuëng laén inginkan, na tanyan bahkan meupeubuet. Cuma hana seukompak lagée jameun. Tapi tanyan na, insya Allah. Nyan. Nyang lôn peugah laju na, tapi hana seukompak lagée jameun dan hana mungken teupublikasi lagée keujadian awai, kareuna awai nyoe seureuntak dan seutuju bansigom bansa Aceh geutanyoe nyoe. Cuma uroe nyoe geutanyoe nyoe beuleubeh hati-hati apabila peue nyang taneuk lakukan, kareuna uroe nyoe mangat tapeugah, musoh kon lé sidroe dan kon lé ureuëng blah déh laôt. Nyan ban, nyan mantong lôn peugah. Bék neupiké tanyoe hana, ateueh nama mantong na bansa Aceh nyang seujati nyoe, nyoe tanyoe teutab na. Meunan mantong bak lôn. Lôn sambung-sambung aju, karena nyan menyambung diskusi keu. Ha, ka beutôi berarti na. Ha, tapi hana lom meuningkat lagée peue nyang ka lheueh Wali peugét. Ha, nyan mantong tacok kesimpulan. Na meusaji na hana teutupat. Ha, na tapi hana teutupat. Berarti gohlom na lagée peue nyang ka lheueh geupeugét di Wali seulama 1976 sampai 2005. Uroe nyoe na mantong, tapi hana teutupat. Lagée na hantu. Na hantu, tapi hana leumah-leumah. Bék peugah hana hantu, na lam gampông nyan hantu. Nyan nyang peureulée uroe nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Arti jih, meunyoe watée masa Wali na panglima prang, na beudé prang, na PM prang, na Menhan prang, na sistem negara, uroe nyoe mantong na, tapi hana teutupat. Jadi nyan nyang jeuet lôn sampaikan, berarti lôn hana kuanggap hana, na deh, tapi hana teutupat. Karena gohlom na meutuh beudé, gohlom na taeu, na panglima nyatakan droe lôn panglima meugantoe daripada tueng pula, gohlom teutupat. Karena memang lagée Teungku Aceh Bersama peugah, bék peugah-peugah na, na, tapi hana teutupat. Oke, lanjut. Lôn jeuet kelola swasembada beutôi. Sabab panglima pih gohlom na laju, panglima gohlom na deuh lé. Nyoe kana panglima swasembada. Host, ci lanjut lom ni. Bubé, meunyoe memang na geulanjut atra nyan, berarti jinoe lé bansa Aceh kon. Ha, jadi di kamoe neukeuraju nyang ban-ban rayeuk nyoe kon ho meujak. Ha, jadi kon bak soe meujok lumbôi, peue meujok lumbôi bak bang host. Ha, jadi peue bang host ju geupeutamong ju lumbôi ju ngat geupeusaboh ju keudeh. Ya, jadi bak nyoe pemuda Aceh, bak Aceh Bersama nyang ka geupeugah kana, berarti beh hanjeuet peuleumah lom kana. Ya. Ha, ya, bak Aceh Bersama. Ha, jadi beutôi nyang geupeugah Aceh Bersama, hanjeuet peuleumah lom. Payah geupeuleumah tapreh. Watée geupeuleumah lagée Teungku Lah peuleumah, watée Ishak Daud peuleumah. Ha, nyan tapreh nyan jih. Jadi peue keu 10 thon teuk, peue 20 thon teuk tapreh. Berarti nyang lôn maksud gohlom na keumajuan di ateueh keumajuan peue nyang ka lheueh cok lôn seungki. Nyang gohlom na. Jadi nyoe maka jih lôn peugah, payah neusimak keumbali. Masa jameun mantong Wali geujeuet nyatakan droe lam uteuen geujeuet nyatakan droe. Nyan lam uteuen geujeuet nyatakan droe bahwa kamoe ingin melanjutkan perjuangan lagée seunambong indatu, bahwa kamoe nyoe saboh bansa nyang meurdeka dan meudaulat ateueh tanoh. Nyan lam uteuen geujeuet. Nyan geubeuntuk lom sikureueng droe, geupeuleumah lom. Ha, jadi lheueh nyan geuwoe di luwa nanggroe lom, nyan geusampaikan lom, teutap Aceh nyoe wajéb meurdeka, walaupun deungon segala cara. Akhé jih na teungkulah sinan takalon, na prang, na beudé, na kem, na ureuëng latihan, mandum na takalon. Seudangkan jinoe watée tapeugah nyan gohlom na, na geupeugah. Nyoe göt that hék bak taseumiké tapeugah na tapi hana, hana leumah. Pajan watée geupeuleumah? Hana tateupeue cit. Pajan watée keuneuk peuleumah? Jadi nyoe kheueh pola-pola pike meunoe kheueh nyang uroe nyoe bék lé teujadi seumusti jih. Meunyoe gohlom na, ka kheueh gohlom na. Berarti peue nyang ka na? MoU, peukong MoU aju. Soe piléh gubernur nyang kira-kira na perubahan di Aceh bacut. Meunyoe bibit mandum hana, ka kheueh nyoe hanjeuet, jih hanjeuet kan. Ka lagée nyoe, nyoe tiep malam tadawa, nyang saboh peugah hana, nyang saboh peugah hana. Lanjut. Hai meuseu bak lôn nyang peugah hana nyan silahkan. Cuma uroe nyoe apabila tainginkan beuna dan beuseucepat mungken nyang lagée neuinginkan lé droeneuh, uroe nyoe bék lé tapike keu na. Tapike untuk taneuk peuna. Na jalan uroe nyoe, mangat trok cita-cita teuh mangat bagah na. Nyan, uroe nyoe ingin beuna, tapi taneuk peuna sipeue-peue nyoe, nyoe susah ateueh. Nyan, ijih usahakan peuna ilée, baru na. Meupat meunan lôn peugah meunan? Ka meupat lôn Aceh Bersama, ka meupat. Ha, sabab meunyoe tainginkan na, mandum ureuëng Aceh uroe nyoe mandum geuingin. Arif Fadilah nyang ka beuhe geucok sikap bahwa ASF nyoe teutap bergerak lagée wali peugöt. Tapi sistem negara gohlom na nyang beuhe. Tapi droen peugah na, nyan keuh jeuet masalah. Droen peugah na, tapi lôn kupeugah gohlom na. Ilôn lôn peugah na kareuna pakon? Ka lheueh lôn peugah, ilôn hana lôn piôh-piôh lôn useuha. Kiban cara beubagah tapeuna. Ureuëng droeneuh neupeugah sabe-sabe beuna, tapi hana meuuseuha pih beuna. Kiban cara na? Meupat meunan lôn peugah meunan? Lagée lah, nyan lagée ureuëng peugah soe awai manok ngon boh manok. Nyan keuh meunan-meunan ureuëng pasca M. Helsinki. Lanjut. Teungku Jeki, meuseu lagée droeneuh peugah, oh, ureuëng nyoe ka takheun hana, kan? Ureuëng lagée droeneuh peukong MoU ni. Kamoe pih hana meutham ni. Droeneuh jak keunan droeneuh jak. Ha, kamoe hana meutham droeneuh. Ha, ubat lôn peugah. Ha, meuseu neupeugah nyoe, keuneuk kira aju hana tanyoe. Ha, nyang deuh bak droe MoU neujak keunan rot. Nyoe bagi lôn. Ha. Hai, na mantong. Oh, meuseu sigi kon, nyoe ma cakap lôn peugah. Droeneuh neupeureulée beubagah lahé dan beubagah na nyang neuinginkan nyan, baru neupatéh beutôi-beutôi na. Bak lôn kheun ilôn, na lôn peugah ilôn, tapi haci neupeuna bak droeneuh dana meusaboh M. Ék neupeuna? Hai, ka nyoe? Nyan. Maka jih lôn, lôn peugah na. Cuma ureuëng peuna gohlom. Meunyoe pribadi lôn sabe-sabe lôn usahakan kiban cara beuna, beulahé. Cuma peukara nyan uroe nyoe hana payah that publikasi nyang luwah-luwah that. Nyan bék salah, kareuna jameun nyoe kon lé jameun beuragon masa geupeugah peujuangan lé wali. Uroe nyoe sidroe ureuëng tarék u cot, 100 droe ureuëng tarék u lhok. Nyan beutapaham. Jroh Aceh Bersama, Teungku Botak, nyang pasti jih kan, lagée Syeki peugah, beutôi, lagée ureuëng nyoe peugah beutôi. Teutapi kan nyang peureulée jinoe, tapeubuet di Aceh, beuhati-hati that. Nyan lagée Teungku Botak peugah. Barô tatreun dari peusawat ka diintai, dan kamoe nyang di lapangan jinoe, asai geurak-geurik kamoe ka teubaca. Jadi, beuhati-hati that, bék sampai geutanyoe ceurobôh dalam aksi-aksi ataupun reuncana geutanyoe. Seuluruh gampông nyang ka lôn baca, nyang ka lôn jak-jak seulama nyoe, na nyan. Nyan sangat beubahaya nyan. Jadi, baca geurak-geurik ureuëng nyang pro keu Aceh Merdeka atau memang na riyeuk-riyeuk nyang keumeuk peubeudôh. Jadi, tanyoe beuhati-hati that, bék sampai keujadian. Nyan lakée meu'ah, Teungku, nyan hana payah neupublikasi dan hana payah neupeugah inoe. Nyan ban. Jadi, ya, nyan tingkat ya, tapeutubah, tapeuteubiet statement lagée meunan, nyan igob ilacak, nyan ban, pat nyang geupeugah nyan. Ka jiteupeue peue tujuan, biasa-biasa mantong. Beutôi-beutôi, Aceh Bersama. Bèk sampai geutanyoe latah deungon buet gob. Jadi, di saat adrenalin tanyoe dipancing, bèk sagai-sagai teupancing geutanyoe. Mungkin meunan. Lanjut. Teungku Camar meunoe kiban peugah, Maka jih uroe nyoe leubeh jroh dalam media nyoe kan. Maka jih uroe nyoe leubeh jroh dalam media nyoe, uroe nyoe geutanyoe ka le unsur-unsur dan ka le lisme geutanyoe di Aceh uroe nyoe. Nyan, hana lé meusaboh, hana lé meudoa. Jadi, peue nyang keuneuk peulaku lé ureuëng nyan, silahkan geupeulaku. Peue teuma nyang tausaha lé geutanyoe, silahkan usaha. Peue teuma nyang tainginkan lé geutanyoe, teutap geutanyoe komunikasi. Nyan, meunan mantong. Cepat atau lambat, nyang tainginkan nyoe beuna. Meunan mantong.